Шайх зудчун мегар дуй, хӀусамда доьзалхо хуьлуш вацахь, кхечу стеган доьзалхо хуьлуш волу хи хьа а эцна, и хи шен кийра а диллийтина дарбан цӀийнехь, доьзалхо лацавалийта мегар дуй зудчун? Хаттарх ца кхийтира хьуна, юхаделахь. Зудчун мегар дуй шен хӀусамда доьзалхо хуьлуш вацахь, кхечу стеган доьзалхо хуьлуш волу хи хьа а эцна, дарбан цӀийнехь и шен кийра а диллийтина, доьзалхо хилийта некъаш лело мегар дуй? Иштта цунна тера догӀуш хаттар ду, шайх. Нагахь санна хӀусамнана доьзалхо хуьлуш яцахь, оцу хӀусамден доьзалхо хуьлуш волу хи хьа а эцна, цул тӀаьхьа цунна хӀусамненан кийра а диллина, иштта хӀусамнанна мегар дуй доьзалхо лацавалийта дарбан цӀийнехь, иштта бахьанаш лело мегар дуй? Тахана цхьадолу дарбан цӀийнашкахь лелош ду хӀара хьелаш, шайх. Оцу шинне хьолехь хьал муха ду, шарӀехь мегар долуш дуй иза? Дуьххьарлера хьал. Зудчо хӀусамда доьзалхо хуьлуш вацара аьлла, кхечу стеган доьзалхо хуьлуш волу хи хьа а эцна, и шен кийра а диллийтина доьзалхо лацавалийтар, иза хьарам ду. И мегар дац шарӀехь. ХӀунда аьлча пайхамара ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаллий цхьана къонахчун хьанал дац шен доцчу кха тӀе хи диллар. Нагахь санна иштта доьзалхо лацалахь, кхечу стеган доьзалхо хуьлуш волу хи цунна кийра а диллина, ткъа и доьзал цунна хӀусамден лорур бац. ХӀунда аьлча и хи цунна хӀусамден хи ма дац, доьзалхо хуьлуш верг кхечу стеган хи ма ду. Оцу хьолехь и лело мегар дац. И бераш цунна лорур дац цо и динехь. ХӀунда аьлча шайн дега ма ца бохку уьш. ШолгӀа хаттар, нагахь санна хӀусамнана доьзалхо хуьлуш яц, цул тӀаьхьа оцу хӀусамден хьа а эцна доьзалхо хуьлуш волу хи, цул тӀаьхьа цуьнан хӀусамненан кийра диллина дарбан цӀийнехь лоьраш. Оцу хьолехь доьзалхо лацавеллехь, и цхьа а шарӀехь дуьхьало йолуш хӀума дац. ХӀунда аьлча хӀусамден хи хьа а эцна, хӀусамненан и кийра дилларх, и цхьа а дуьхьало йолуш хӀума дац. И шарӀехь ца мегаш хӀума дац.